отучили. Ма ду, ша нохчи воций цо. Ас Хаджиева нохчи бац, Шелар, Суьйли бу. Вай нохчашна цхьа воккха долуш бац, церан Хаджиеви вешин кӀант соьца дешна ву в институте. Тхой нохчашна цхьанна воккха долуш вацара иза. Шена ахча эшначу хенахь бен тӀевогӀуш вацара. Шамхаджиев Севкаб НИПИнефтехь вара директором. Цхьаъ нохчи цига балха ца эцна, цо даже уборщица не принимал чеченцев туда. Всех других национальностей принимал, ни одного чеченца у него на работе, даже сторожем у него не были там чеченцы на работе. Яр церан тӀаьхьало ю. Иза Суьйли вуй, 94-го года дуьйна хууш дара, къамел дац, со тӀехь Суьйли хилар. Ала, 94-й годом ца суна, цуьнан ваша ГАИ балхахь волуш хенахь, ГАИ возглавлять еш вара вай цӀахь ещё при Завгаеве. Цу хенахь дуьйна уьш Шелахь массарна хаа хууш, и они не скрывали шаьш Суьйли буй. С чего вы взяли, что они чеченцами представлялись? Данака фирма заправкаш хьайиллара цо Москва. Ну, короче, целая история там. Дукха хӀумаш хилира цунна метте, цо и цу вежарий ши, цуьнан ши чой там, это, наворовал денег там, мила ву эс, Гантемиров санна. Гантемиров в своё время там на 50 миллионов долларов украл нефтепродуктов. Цхьа хьайена хӀума йоцуш. А потом эти деньги вкладывал, вот это, Россия посылала деньги, вот хуй из оппозиции бохуш, туда вкладывал деньги. Ну, насчёт 50 миллионов, что Гантемиров украл, я очень сильно сомневаюсь. Ему хватило бы и 5 или 10, скорее всего, максимум 5 миллионов. Он не был, ну, своевольным человеком, у него были кураторы. Для цун кураторш хӀун ду ца хаьа суна. Он украл на 100 миллионов тонн нефтепродуктов. Берёшь этот, умножаешь в среднем на 500 долларов, нет, это одна тонна, грубо. И вычисляешь, получается, 50 миллионов долларов украл. А как он, с кем он делил их, это мне, я не знаю, я не могу это не подтвердить. Я просто усреднённую цену взял одной тонны нефтепродуктов. Лачеш бензин ма лечини цо, лачеш бензин ма дуй. Ду де, юха переработать, бензин, сада, масло, там, да, да, да. Миллион штук ду. Вежарий, и мэр волчу хенахь, гӀалахь, мэр волчу хенахь, цо и коммунальное хозяйство Ӏункар хӀоттийна дагадогӀий шуна? Цхьа абсолютно, цхьа канализация лар тӀехь болх ца беш. Буквально тӀом бале, хенаш ю шуна, он полностью развалил коммунальное хозяйство города Грозного. Мэр хилла ву шуна и нах. Мальчики работали, муниципальная полиция. И цхьана баттахь миллионаш, дукха миллионаш ду хьуна, да? Цул кхана ахчанаш ма эций цо, получается. Плюс ещё он в Германии закупить дина, ГДРовский полиция хилла форма яц, и закупить дина цо, хьайена, и форма тӀе йогӀун, гӀолаш, городская полиция, обозвать дина. А, муниципальная полиция, муниципальная полиция, и на эсэсовский форма тӀе йогӀун, бул белеш, серый там. Литовский форма яц. Леон, не наговаривай. Литовский, литовский. Нет, нет, ты не прав, брат, ты не прав. Форма была в Прибалтике, Ладуа, форма была в Эстонии сшита в Прибалтике и привезена. И это было непосредственно, не завоевали турки. Шен цхьаьна связаться дина, иштта яйтан под его этот звонок или под его подпись. Скажи мне, тяжело? Сабар де, сабар де, Ладуа. Я знаю, что ты, она хилла вац, хӀума хууш вац, дегга хууш ву-кх. Я лучше знаю, кто, где, кто там, и Жовхар. Чё, будем мериться, да? Визитками мериться будем. Визитками мериться, дайте, дайте. Не рассказывай там. Горбачёву на стол положили. Хазамо. Хазамо. А, дуьйцург хаза ду. Так вот, Форма была заказана от нашей республики Ичкерии. Помимо этой формы были значки, были нагрудные. Всё это было заказано в Эстонии на правительственном уровне. А Гантемиров Беслан суна чӀогӀа дика вевзаш ву лично. Цо сайга дийцинарг хаьа суна, шена уллера дӀа ма вала, ахча дахьа меттиг йоцуш Ӏийр ду хьуна вай кест бохуш. Но это было ещё до, 91 году это ещё было. А потом я от него откололся. 91 годехь цуьнан шортта ахча дацара ала гӀерташ ву. ЦӀар лелош бара уьш, цуьнан да вайзар суна, железнодорожный рабочий улицехь Ӏаш, железнодорожный переезд тӀекхачале, с правой стороны, как от ЖД вокзала едешь, цуьнан да вара, цигахь хуьлура тхо, он там советовал и говорил, исламские партии создать им. А ладугӀуш вуй. Ахча дара цуьнгахь. И Ташкалахь ша мэр хӀоьттинчу хенахь ша 200 тысяч долларов доьхкина, и ша и ахча юхадерза долуш, ша хир ву-кх бохуш, сакъоьруш хилла саг ву-кх. Ас ма ца баьхьа, и цхьа заслуженный или порядочный адам ду. Дац дера. Котамаш ледаш, царна уьш хьекхо саг. Хотя бы войска Иисуса дина, иштта цхьа хӀума дан ма деза. Ты сейчас издеваешься, да, надо мной? Я просто хочу позвонить. Зачем вообще что-то делать, если ты негатив только делаешь? Ай, но если ты хочешь исламское государство установить, оставь бедный, трагический чеченский народ, его трагические события. Иди вон в России, Россия, ва, я россиянин, субханаллах, мы мусульмане, нас угнетают, нас Вторую мировую убивали, мы гьунадин али церан флаг еци, да, ну, да, хватает тебя, раскрутить, нет, исламский государство. Ну, а Ахмад же там больше толкал про шариат. А, мои нохчи боман, мои раскручивают. И ману и проблем, со ше шариат цига. Да, ты нормально ма дарис. Ше полностью шариат, да, ты хочешь, да, бахча нормально, то есть, а так получается, что перед всем миром, что мы шариатчики, все, кто за этим ичкерийским флагом стоит, то чё, ну и что хотел, жамаат с 89-х годов, короче, жамаатели установить исламское государство хотели. Так, вай массо исламский государство, да, вот тоже кефирский мир, я, цун такие, я что ж могу вай? Сон 89. Хьай шариат дӀахӀоттеш, хьай шариат дӀахӀоттеш, эр всё, цхьанна новкъа ца йора. АллахӀ аьтто бойла хьан, АллахӀ дӀахӀоттадойла хьан шариат. Полностью оцу Бангладешехь исламский государство йина, шуна исламский государство дӀанисвелла цу АллахӀа. Царна иштта наоборот, поддержка, доӀа ма ду вай. Кхета? Да, да, я тебя понял. Хотел вопрос задать, вместо этого потом я перешёл на такую эту, типа посоветоваться, да, не стал я вопрос задавать. А после того, как я тебя услышал, хочу вопрос теперь задать, который не хотел. Сперва хотел, потом не хотел, короче. Иштта ву со, хотел, не хотел. Хьажа, вообще, аса-м Закаевца вуьйцу. Цхьа Ӏовдал нах ца буьйцу ас шайна тӀехьа, 30 байракх цхьана дийнахь. Ну, в неделю 17 революций, которые в голове у людей, я не за них говорю. Вообще, вай дуьйцу ас. ХӀинца, допустим, ахь беш болу болх, хьан гуш ма бай, Адамах лаьцна, Адам хала ма хеталахь. Хьо чохь хьо вист хуьлуш, иза а болх ма бай. Иза а болх бу, хӀинца примерно ас беш болу болх, ас кхузахь болх бу. Я постоянно на вытянутой руке общаюсь с людьми, вай нохчий, вайна тӀехь латтийна хало, кхидолу хӀума, вай шаьш дитар а хӀокху дуьнено. Тхуна хӀо дуьненахь, ас тахана хӀинца, допустим, больнице воьдучу хенахь, лулахой подобрал. Хьан балхах, и эл ма вал со хьоьга, я хочу до тебя докричаться, что хьан балхах дан хӀума дац. Ты наоборот путаешь всё, если ты не определился, неправильно понимаешь происходящее и думаешь, что любой кипиш, кроме голодовки, он полезен для нас. Яц иза, любой кипиш, кроме голодовки, полезный. Яц. Завтра, когда вот эти вот тебе неизвестные люди начнут выкрутасы делать, всякие ИГИЛы провозглашать, какие-то теракты делать, вон как мила, хьерваьлларг вац, жин чу а даьлла. Мила вара иза? Джамбетов, а? Как Джамбетов, когда вот такие выкрутасы начнут вот эти люди делать, хьуна цара хӀун ле исламское государство, хӀорш а кафирш бу, хӀорш а кафирш бу бохуш. Ю, ахьа мел дийцинарг хьо цаьрца цхьаьна юьхьӀаьржа хӀуттур ву. Хьо кхетий, дӀадуьйцучунна, хьо юха юьхьӀаьржа ма хӀутту, церан ша йолу ИГИЛ цунна тӀе гӀолла дац. Ва цаьрга спрос я, цаьрга хӀума ала цхьа а меттиг бан ма бац. И аьтта догӀун бу, Адам, хьан луучу меттехь миллион гӀуллакх дӀабийла. Ва хьо нохчий ца хилчахьана, любой хӀума атта ду хьуна дуьнен тӀехь. Да. Зелёный ю хьуна нохчий ца хилчахьана. Да, хӀокхара юха, хьажа, хьайн нохчий иштта бу, юха тӀех де. Юха хьо нохчий хуьлу, хьо цхьа хӀума хилнехь, юха нохчий хуьлу, хьажа, хьайн нохчий иштта ю. Ва шен цӀог ду, юха вайтан, да. Ирс догӀун дуьхьа гуш ду, и цӀог дуьхьа, да, шен гуш ду. А хьоьга цхьа жин дар ду хӀумна, хьажа, хӀоьс бу кхай нохчий. Ва, ва ду кхай, ва ду кхай, чӀогӀа нийса ду. Ва мича кхача ду? Западе, Европехь хилча, ша вай диъ хилча. Ва, мила ву и, ва, Джамбулат, ваша е, ваша барт-маршо, ваша президиум, ваша правительство, ва ша вай диъ, тховшах кхетта. Ва шу да вал Ӏарш хьакхуьуш, я, шу хӀун нах ю, я? Шаьш оццахь шен юкъахь и барт ца болуш, цхьа нохчий ду шаьш бохуш, делаш хилча, Ӏад Ӏаш шайн батош дӀа а къовлий дац, даккхал цхьа дӀа а лачкъий мукъ дахкий санна, Ӏад Ӏаш дӀа мукъ довлий шо экранаш тӀера, хӀо нахана юкъера болтать дечийра, дӀадовлий ша нах Ӏовдал ца доккхуш. ХӀинццалц ца аша дина кӀант а дацара, хьан гӀурт бар доцург. Ӏад Ӏаш битий ша нах кега а ца беш. Иштта Ӏовдал даьккхина дара вай къам. Аса сан дог этӀарг, наверное, опять-таки, да, со Ӏовдал хилар хир ду-кх сан дог этӀарг, хила ма дац. Царна бехк бина дац. Со ву Ӏовдал просто. Аса дагий дӀаяьккха, да, докатись ты к чёртовой бабушке, да, тавахьа тесна, сай паргӀат йо, да, сай цхьана лар тӀе а хӀоьттина йо, да. Аллаху акбар, я хӀуй, я Ахмат сила бу, сай дӀа ца лаьлла, со бу-кх хьан бехк ша багий. Эй, сайга бехк бу беза ас. Ой, цхьамма-шимма стаго дуьхьал дац, Авторханов санна волу стаго, цхьа меттиг а вехна, цхьа даш тӀера лаьцна нах, даш тӀера лаца а ца хууш дуй? Ва метте а дош ца аллера аша аьлла, да, цаьрга маьрша, ткъа бистхила а шаьш нах ца хилча, Ӏад тӀе шайн батош дӀа а къовлий, Закаев хьо а Ӏад тӀе, хьуна гонда беш а Ӏад тӀе, Джамбулат хьо а Ӏад тӀе, кхетий шу? Ӏад тӀе дӀадовла. Нахе маьрша дӀа дистхила шайн йиш ца хилча, Ӏад тӀе. Хьуьлахь дуьхьал Украинахь тӀом беш бу шаьш, цхьа къонахий бу бохуш болу нах, хьуьлла нохчий дуьхьал цу Залупкинара дуьхьал, юха-юха и нохчий буьйцуш ца го шуна? Нохчий, чеченцы бохуш, нохчий сий тӀе кхийча гуш бац шуна? Цаьрга дӀайистхила шаьш къонахий ца хилча, шаьш къоман дуьхьа лелаш ма баха. Ӏад тӀе дӀайовла. Цу агӀор вистхуьлуш стаг ма вац хӀорш, валла вац. Вообще пайда боцуш даьккхина, хьан тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа, вот, суна с 2004 года наблюдать деш ду аса хьан гӀуллакх. Вай нохчий хӀума дохош дац, пайда боцуш доккхуш, ещё Россия, Москве. Гуш ду суна хӀара вай нохчий хӀума пайда боцуш даккха арабо аса наха лелош дерг. ХӀун вай цӀахь хьан гуш лад, вайна юкъахь хьан не так уж. Адам, хьан шу дала. Цаьрга хӀума аьлла сагам вац, хӀунда цхьа единственный салафо, хьакхайкхина Карпенко вара, цуьнга вистхилла. Цо аьлла, цуьнга чохь вай, кхин хӀун аьлла хӀума дац, хьуна цуьнга хӀумаш ма йийца, ма ала, аьлла, цхьаммо ца. Кхин цхьа да аьлла ца хилла, ца да аьлла. Цхьаммо тӀекхайкхина ву, в любом случае, цхьа вай цхьа эфир еш, цхьа хӀума ца динехь, тӀе а вахана, хьан верза нах вас. Къайлаха къулхӀ аьлла тӀе дац, кхин нохчийн хӀуманаш ма дийцалахь. Уьш гӀазкхашна тӀе а хӀиттина баьхкина гӀазкхий бу хьуна уьш. Уьш нохчий бу бохуш ма бийцалахь аьлла. ТӀе а вахана, просто устно тӀе а вахана ала а мегар ма ду цхьаммо. И аьлча и ца сеццехь дац, юха шолгӀа вахана а цуьнга и ала а. ХӀетте а нах ваха хьоьга цӀа а, шоца аьлла. Шайга и хӀума а ларлуш ца хилча, оццахь а и нохчалла ларлуш шайга ца хилча, кхидӀа хӀун дуьйцур ду шу, Дана? Ахь хӀунда ца боху, Закаев, дуьхьал, сан буьйцу аша нохчий, хӀунда ца боху? И цхьа накъост хьа а валийна, хӀара хӀун ю, я, хӀара Хьусени хӀорш хьа а баьхкина, оцу цхьа накъостна хьажа тӀе обаш а баьхна, дац и дӀа а вахийтина, юха цо цигара хьара йикна, хьара юха тӀаьхье царна дӀа а вуьйцу. Хьара хӀун ю аша гойтург, я шу хӀун ю, я? Ва хьуна ца хаьа, Закаев, дуьхьал, хьо шнир едда дӀаяхана хьо. ХӀетте а долу къам охьа а кхоьссина, цӀела а карчина, шу едда дӀаяхана, хьо а яхана, Яндарбиев яхана, Удуков яхана, шу шайн да хьакхийча валлалц шу едда дӀа ма яхана, къам охьа а кхоьссина, цӀела а карчина. Лазийнерий, хьаьрхиллерий. Ой, ер дӀайойр яра цунна ледош, шнариш. Шу хьан бекаллин яхийтина цига дӀа? Тахана аша и хабарш дийца, шу муьлш ду, я? Тахана шаьш оццул къонахий далахь, дакъа дӀа а цу шина шнаре гайта а гойтуш дац. Хьажал, и хьан бохуш болуш гӀазкхий бу. ГӀазкхий бу шуна тӀелеттарш. Ца жима нохчий къам дац, и нохчий бохуш, и нах бийца ма бийца. Ма бийца, сан къоман сий ма де. ДӀавистхила, оццул а маршо йоцуш, оццул а доьналла доцуш. Ӏад Ӏавеза дац и шен мотт буй, шен цӀогане а боьллина, Ӏад Ӏавеза, цергаш тӀехьа шега сацалуш бацахь. Бичийш шаьш ма яра. Показушникаш ду. Вовшийн вистхуьлуш хиларх. Уьлта Ӏаш бу хӀокхара нохчийн маттахь шайлахь цхьа вовшах а кхетта, тобанаш хӀокхара йийцар хӀокхаьргахь дуьйна цхьа а де а ма дац кхаьргахь, цхьанне хӀумма а дан. Хьуш ма бац вовшах а кхетта хабарш дийца дезаш берш. Вовшах а кхетта хабарш дийца деза шайлахь. Ну, хьо векал вини, хьо цхьана тобанна хьалха ваьлли, дӀавала а, дӀа чу а гӀой дац. Оцу меттиге чу а вали. Целлиг дуьхьал дац, представитель правительства дуьхьал, кхахь де изгнание, ша чийча кхочуш бохуш. Татта дӀа чу а вали, хьан дерзал хӀо меттиге. ХӀо метте хьара къам ду суна тӀехь лаьтташ. Со хьан хьалха ваьккхина. ХӀо метте тхойга хьан резолюци ю, хьан тӀе а лаца, хӀара а де, важа а де, цу неӀарга палаткаш ду, цигахь дӀа бийшина Ӏа. Голодовка объявить де, я кхин де, цхьа хӀума де. Болтать ца еш. Цхьаъ дӀа а вахана, шена митинг еш ву, важа дӀа а вахана, шена митинг еш ву. Цигахь шеллур ма ву адам, шеллур ву цу метте. ТӀаккха суна чорт дуьхьал дац, суна Ӏад а барт а Ӏовли дац. Зада хьо ма дара дуьхьал дац. Оцу къомехь болу бала вообще бала буй хьан вообще цхьанний кепара. А, тӀеяьча бомбанаш ца хилчахьана. Хорошо тогда. ТӀеяьча бомбанаш-м яц, ну, коьртан галдар ду адам. Я болх дӀахӀотта, болх бац, нехан лачкъа ца йича, я амал а дац. Я таттан оцу юкъе вогӀу веза, тӀаккха я оцу тӀом тӀе вогӀу веза. Я доьзал кхаба безаш бохуш. ТӀаккха и тӀом тӀе ваханарг бехке хуьлуш ву, хӀуъа дина цхьана кепара ваха гӀерташ. Цхьа жимма шен трактор хӀума лело хууш верг, цхьанхьа север юкъа, цхьанхьа кхечанхьа, по России дӀа а оьхуш, трактор тӀехь болх бина, КамАЗ тӀехь болх бина, и цхьа фури тӀехь болх бина, иштта цхьа белхаш деш ду, махках а бора, дӀа а бахана, шен махкан пайдехь хила безаш болу нах а дӀа а бахана, цхьана махках ара а бой лелаш бу. ХӀунда аьлча цхьа болх бац цунна. Я Ӏедал болх бо веза, я таксист балхахь хила веза. Таксистига а бац хӀинца иштта болх бойтийча, цхьана юккъахь ца хилча. Таксисташ баьржина шорта. Оцу таксих ахча дӀадала деза. Балучун болх бу-м олу. Муьлха-муьлха а болх бийр болуш хилча-м бийр бу дера, хьан муха а болх. Уьш коммунилайн вахьа а овший, цхьа жима маж яьллера суна, вахьа маждик кийгаш теха. Эхь де дийр ду бохуш. Эр хӀу еш нир? Къа де хӀокха дин, къа де гуш ду вайн. Дац, суна дуьхьал цхьа къонах хир дац. Хьо чӀогӀа стаг ву аьлла дуьхьал, сох латам гӀертар ву, кхин дӀа кӀаддийр долуш вац хьо. Кхин дӀа цхьа а хӀума. Ну, хьо успокоить вийр ву-кх дуьхьал, дац. 5 секунд. Хьажа ву-кх хӀума а дуьхьал. Оцу говрах летта а ца яхьана, дац, нуьйрах летташ йолуш хачи элеш. Шайн тӀехь йолчу хачина дай йоцуш йолу. ХӀокху мостагӀа тӀе а велла кхарна, дац, шен къомах волчунах летий а байна, дац, доьналла доцуш. Нах йоцу нах. Дийа-сийа охьахиъна, блогерш хилла. Деш кӀад а доцуш, хьакхарчий санна, еста а йистина. Имажош йина. Дуьне мел ду дуьхьал, нохчий хаза къам ду бохуш, дӀагойтуш бохурш дуьхьал. Хьовш бу нохчий. Суна цхьа нохчий бакъ буй те, вообще, хьан хабарш йийца царна юьйцу те? Ше вай сен сагатдеш ду вай, дӀастар, дӀа ца ву ца доьлху. Ша шен бен чу а ваьлла, Ӏад хӀунда ца Ӏа? Вай сен сагатдо, цхьанний цхьа а бала а ца хир, цхьанний хӀуманна. Дин дуьхьал дуй, хӀара диний, важа диний, долчу Ӏедална дуьхьал дуй. Оцу Степано хӀумма а ца дечул цхьаъ деш хилар гӀоле ма дуй. Ва, муха цхьаъ деш хилар, хьуна цо зе деш хилча, пайда беш балахьара, я понимаю. Со кхетар вара цо цхьа пайда беш бала. Ну, цо беш берг пайда ма бац. Явно зе ма ду деш дерг. О, цхьана юкъана дӀадолийра, цӀернаш а, арарнаш а декъадолийра, лет 10, наверное, назад. Или, может, ещё 15 лет назад. Арахь берш цӀахь болчарна луьйш, цӀернаш арахь болчарна луьйш, представь, оцу юкъе питана дан хиира царна. И подхватить дина дуьхьал. Тхан дац арахь иштта Ӏаш болуш, цхьаъш бу, хӀорш тхо иштта ду бохуш, цӀахь берш бу, цӀахь берш вообще бац. Дац, шаьш хӀун лело еза а ца хууш Ӏаш бу. Как легко нас, короче, дац, разделить, представь, гӀалгӀай, нохчий, хӀун боху, цхьа нохчий бу, цхьаберш Европе дӀабахана, цхьа 10 шо хьалха, 20 шо хьалха. Цхьаберш цӀахь бисна. Хьо Европе дӀабаханарш дуьхьал одичать диний бохуш, цӀернаш дӀалуьйш бу, Европенаш юха хьалуьйш бу, шу цӀахь доллушехь, шуьгахь долу гӀиллакхаш шайга хьовсийша бохуш, цхьа юкъ яра-кх вай, цхьа момент яра-кх. Шуна дагадогӀу ца догӀу ца суна. Даже хӀинца а даже вопрос гӀерташ, и даже нет-нет хьахош ду и, хӀо юкъахь вай дуьйцучу хенахь гуш ду иза. ХӀокху чу лелхаш болчара а гойту цхьа дерг. ИбрахӀим, хьо цхьа ала волуш ву, микрофон леттий хьуна? И ца хууш леттий? Дукха яра сан летта лохкуш са машен куьйга чувалларш. Бехк ма билла, ца хууш ду тхьаьна. Дукха хан яцара, цхьа хӀума деш, деш хӀума дацара. Кхин хӀума дац, ца шун ладугӀуш аш варс. Ца сун баладиш, та дог эта. С каждым ихним выступлением дог эта, боцу кхетам. Смотри, Хадиж. Подойди, смотри. Хезон, хезон. Хьалатецан цхьа ала вал моццун. И куьг айнаг хьал ца лато? Товш-Буьллу, вистхила, цхьа ала волуш вара. Ала хьайн хӀун хета. Хези, хези. Со хези. Хаза, хаза, хаза. Хезаш ву. Точка буьлланчу бара сан. И вац со хези бохуш, вабе. Куьг а дай, хьала те олу кхара, вис ца хала.